Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва. Дзын щымта бзила снашвайхӏвахӏвитӏ йахӏпшуа зымгӏвагьи. Асквш апны адзын рахӏа йгӏалкӏгӏу гӏамтапӏ. Амакъымалацӏагӏвчва музыка азыргӏвитӏ, ауысагӏвчва сатыр пшдза щарда азынадырхитӏ адзын. Швыга щардала йалалкӏкӏгӏауа, зылахь акву квагъырдзыз щарду, йа марала йырчву, йалалкӏкӏгӏауа йа йкӏандзахуа. Йзигӏу, йбайу ари агӏамта хӏуысагӏв Мыхц Кьаримгьи щардала тшазынайырхун. Йгӏайтӏ сасыта адзын, ацӏлаква тшдыршвшвахитӏ, апша хьшвашва гӏасын, акъальуква пссгӏахитӏ, йалдзгӏитӏ амш акӏкӏара, адз гӏахӏвитӏ щымтала, йыквлын архъа гъвгъвара, йыгӏвитӏ аджьугьальа. Хӏдзыгӏвхвыц атолкъвынла уарад кьахвкӏ гьахӏвахуам, ажвгӏванд чвщыпӏ уахъылна, тшынлагьи йгьхъдзахуам. Уыжв ласы йгӏадзата агъынгьи гӏаталуаштӏ, адуней хънагӏвата, ах, асгьи гӏащтӏалуаштӏ. Суратхӏвра амадзаква тшырзызбжьауа Йынджьыгь-Чкӏвын апхьарта асабикви рбжьагӏвы, Къарча-Черкесла гӏатгара зму акультура нхагӏвы Быджь Амири ари агӏамта апшдзара гватратӏа йгьгӏанрымщттӏ. Асуратхӏвгӏвы Быджь Амир йакӏвйыршауа акружок азыгӏальаматра аззымата йгӏайуа асабиква гьмачӏгӏвым. Ахвыцква дасузлакӏгьи йара йпшыща, йхъвыцща ашвъабгъьы апны йапшым ашвыгаквала йзыгӏарбара магӏын ду азызбауа рыпхьагӏв ауат зымгӏвагьи рынцӏра асуратхӏвра йшазынадмырхуш, ауаса агьагьара апшдзара рзыбауа, йгӏаргвынгӏвуа йбжьара апны суратхӏвра швабыжта йшацхърагӏауа, рдунейпшыща штшауацӏнахуа гӏаликӏгӏитӏ. Апшдзара бзи гӏабауата, апшдзара хӏагӏвымсуата, ауи хӏзыгӏарбауата, ауи тшазыгӏабжьарныс акӏвпӏ ари апхьарта хӏызгӏайуа. Ауи уахьчӏва темакӏта йгӏахъхӏтӏитӏ ари апхьарта сахӏат апны. Ари атшын йынхуз асабикви рбжьагӏви тшыззынадырхаз адзын суратква ракӏвапӏ. Хӏара ахӏбачва хӏыхъазла адзын сурат зигӏвазлитӏ. Зны йчвщыта, йгӏагъырдзуа, йшхьтухӏала йгӏацӏахӏжьитӏ. Йа амара нурква рпны йджьаущауа швыгала йалалкӏкӏгӏауа асурат хӏзыбитӏ. Асабиква рылачкӏвынквала арат ахвыцква рынхараква йшгӏадырцӏабыргуала адзын йхьапщпӏ, йпшдзапӏ, алапш зыргвыргъьауа ашвыга джьащахъваква ащардапӏ. Ясмина, йачӏвыйа йбгӏвуа уахьчӏва йара? Йахьчӏва дзыны гӏгӏвитӏ. Адзын йара апхын, агъны, агӏапын йызлапшым ашвыгаква запшйа ауат йара, Ясмина? Адзыны абыгъьква гӏважьхитӏта адзынла йгӏакӏаблахитӏ. Ауи асурат пшдзачкӏвын анбгӏвуагӏан, адзын гӏабырбаран бтахъугӏан, датша швыгата йгӏабрысабапквауа ачваква запшквайа ауат? Гӏважь, къапщы, зелёный, гӏвабджьа хӏва йалапӏ йахӏвуа адзынква. Адзынчваква. Йара апхын апсабарищти адзын апсабари ба рахӏа бзи йбауа йапхъызхуа, Ясмина? Адзын. Ясмина адзын сурат агӏвра рахӏа йгӏалылхуазтынгьи, ауи лыгӏвза Аделина пхныпӏ рахӏа дхъызхуа. Удзышва, зелёная, чӏыхв и ауат шабгу адзын йалапӏ. Ба йзапш гӏамта йгӏабырбаныс бзи йбауа: апхын, агъны, адзын? Апхын. Апхын? Йчӏвыуи рахӏа йызгӏалбхуа? Ауи апны дзыпха йшсгӏвуа сырбитӏ, сдзгьи згӏвитӏ, къомкӏ згӏвитӏ апхын нхӏму. Ала зыргвыргъьауа, йджьанащауа арат асабиква рынхараква саби дунейкӏ, лахьаквцӏаракӏ аным, гвыргъьари гвщтӏыхри апшвыму дуней дукӏ уаларгитӏ. Чква Камила лтгӏачва апны суратгӏвра бзи йызбауа, ауи йалу гьмачӏгӏвым. Апхӏвыспачкӏвынгьи ауи апны адахӏвраква лщардапӏ, йгьи асуратгӏвра амадза щарда цӏолата йыллырдырра лтахъыта Черкесск йазалху апхьартагьи дапхьитӏ. Йачӏвыйа йбымдыруата джьащахъварата барыпхьагӏв Амир йбзыгӏахъитӏыз, быззибжьахьайа? Араъа хӏацыта хӏгӏайитӏ хӏкласс апхӏвыспаква. Араъа сгӏваныс бзи збитӏ. Пшдзата хӏышгӏвуаш, таразта хӏышгӏвуаш хӏибжьатӏ. Араъа са сгӏваныс йахпахауа сквшы сгӏайитӏ. Араъа адуней йагӏваз йагӏвахитӏ. Йызгӏвыз апны адуней шпшдзу гӏанасырбатӏ. Ачеркесск акъала апны сгӏваныс сцитӏ. Ачырчаква згӏваныс бзи збитӏ. Апхьарта сналгара чырчаква згӏваныс сыцӏалырныс стахъыпӏ. Дизайнерта сцаныс стахъыпӏ. Арыпхьагӏв гвымчӏва йбжьарасахӏат апны асабиква суратгӏвра акӏвымкӏвагьи абазаква хӏкультура, хӏлитература, хӏцӏасква щардала дрыквгӏашӏасуа асабиква йахӏцрийу зымгӏва йаргваничӏвитӏ. Адзын агӏамта бзи зырбауа ачӏвыйа? Ауысагӏвчвагьи, амакъымалацӏагӏвчвагьи, аршӏыйагӏвра йапщылу зымгӏва агӏамта бзи рбитӏ. Агӏамта адзын гӏамта пшдзапӏ, бзи ззырбауа ауи акӏвпӏ. Апшдзара нашхыйарапӏ. Йызнашхыйу ачӏвыйа? Бажвта, баракьатта апхын хӏызлаз апсабара йкӏандзахитӏ, йгӏвахитӏ, йгӏважьхитӏта абыгъьква нкӏашвшвара асхъан ацӏлаква, акъвадамаква йыбата рыцхӏата акӏвпӏ хӏшапшыхуа. Быджь Амир дызлу ауыс асабиква рдунейпшыща ауацӏыхра, адуней агӏагвныргӏвра йшацхърагӏауа багъьата йхъайцӏауата, хӏцри абаза бызшва, хӏкультура рпшдзари рбайари рзыгӏахъитӏуата йадигалитӏ акружок апны йынхара. Абаза турыхква ангӏагӏвыхуа асхъан абаза турыхква шгӏаншаз, Нартыргӏа шаъаз, Сосрыкъва дшаъаз, ауи зымгӏва хӏыбызшва гӏанарыцӏситӏ. Хӏыбызшва афольклор гӏанарыцӏситӏ. Ауи щарда гӏацӏанакӏитӏ. Асаби ауи хвабыжта къвышта дачпитӏ, аршӏыйара дачӏвыта дачпитӏ, дхъвыцуата дачпитӏ, дгвышхвуата дачпитӏ, зымгӏва рацкӏыс йхъадахугьи ауи акӏвпӏ. Ари абзазара апны дгвышхвуата, дгврыхвата. Быджь Амири апхьагӏвчви ари атшын темата йыздынхалуаз адзын суратква ргӏарбарала нхара щардагьи акӏвдыршахьатӏ. Адзын йара ари хӏхышв хӏкӏылпшырквын апшдзара араъа зынла хӏыла йгӏанабитӏ, ари ацӏахӏква йладыргылыз ауи нгӏважьх ужвы рыцӏа йгӏакӏаплахтӏ, ауаса ауи пшдзарата йгӏахӏнарбауа. Арыла Мичкӏвын аскӏьара акӏвын, арыла Дзытшпыла, ауаъагьи зын-зымазаквакӏ хӏцитӏта суратквакӏгьи хӏчпитӏ, дара апшцӏа апынгьи йджвылсщитӏта, дара асабиква рхъатачӏвы рымата дара-дара ауатква ныргӏвагьи аъапӏ. Араъа хӏайззахитӏта ауи хӏапшыхитӏта аджв йчӏвычӏву тшхӏырпшуамца йагъьу гӏалхӏкӏгӏитӏ. Рыцӏа йбзихаз, ауи збзихаз ачӏвыйа, ауи швхӏаусыгӏвата йаму, ауи бзирата йаму. Абауаса аджв-аджв хӏышӏпшуамца тшагӏабжьитӏ, апшдзара тшазыгӏабжьитӏ, апшдзарала хӏгвыбзыгъахитӏ. Индикьчкӏвын апхьарта апшцӏа апны адзын алкӏгӏараква, йкъьатӏамазхауа ацӏлаква, йкӏапӏлахуа абыгъьква, йгӏасуа апша асабиква йшырзыбауа, ауи апны абжьагӏвы йрытаразхраква, акьангьашракви йтамаму азгӏайри ацакӏвдыршатӏ ари азынгьи. Ауыгьи арат ахвыцква рдуней апшдзара злащаквгылу ткъвапс чкӏвынкӏла йшалахӏаз, сабап шгӏанагыз уадымгылуашта йгьаъам. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏара хӏстудия дгӏахӏрайгватӏ Къвбина йгӏадзынгылуа ашӏаква, йджьгару, йгврыхву, талант злу ашӏаква йрыуазаджву Асанай Адам. Гвыщымта бзита, Адам. Бзита. Сара йшыздыруала, уара 10 сквша уыртапӏ, йцбахауа класс уапхьитӏ, ауи гьакӏвыма? Щта. Апхьартагьи йара Къвбина апны уцума? Щта. Швуысква шаъу, рыцӏа йгӏауыдахӏвуа апхьараква тӏакӏв хӏахьума рхӏвазума, апхьарта апны йсчпаквауа ауагьиква? Щта, тӏакӏв йхӏахьапӏ. Апхьараква тӏакӏв йхӏахьапӏ, угьакӏвымма? Уара йара рцӏа бзи убауа, Адам? Йгӏауыдахӏвуайа? Урышв бызшва, абаза бызшва рахӏа бзи убума, литература рахӏа ухънахума? Абаза бызшва рыцӏа бзи збитӏ. Йачӏвыйа ауи рахӏа йызгӏалухуа? Ацри бызшвала ухъвыцраква ухӏваныс, ауысаква урыпхьаныс, алацӏара хвыцква угӏвныс, ауат зымгӏва ухъырхитӏ, ауи гьакӏвым, Адам? Щта. Аспорт бзи убума, Адам? Щта, бзи збитӏ. Йачӏвыйа рахӏа аспорт квпшырата уызткӏылу? Борьба. Абакӏра? Щта. Ауи ужвыгьи уцаркӏвума? Ну, уже сгьцахуам. Ужвы йкӏаурышвхтӏ. Щта. А уанцуз ауи уабацуз, атшыбжьараква абакӏвыршуз? Къвбина кыт апны спорткомплекс, ауаъа сцун. Абжьагӏвы дзачӏвызйа? Уагӏвычӏв Руслан. Сара йшыздыруала, йгьи араъа уахьчӏва хӏстудия апны йшыгӏбауала, уара хӏкультура, амузыка швабыжта уадкӏылапӏ, бзидздза йубитӏ. Абар адоуылгьи уыдзхъагылапӏ, акъвабызгьи уыдзхъагылапӏ, Адам. Ауи абзибара уара упны йабагӏашӏыха? Арса къвабыз асра бзи йузырбада? Санхвыцыз анадораква бзита йызбун срыпшырныс, ауаъан акъвабызгьи йсгвапхан, ауаса салагатӏ. Анадылраква. Надылра ухӏвитӏта, щта ауаъа акъвабызчква рыхьызква узыхӏварма, дзапшыйа ауаса засща угвапхадзаз? Уагӏвычӏв Султан, Аджибакь Валера, Вадим Тастанкулов, Абазат Шагошев. Зымгӏва рыхьызква удыритӏ, хӏкъвабызч ъазаква. Уаргьи ауат рапшта, арса уыхьыз гауата, гвыргъьахъвква урыпшдзауата уапхьара утахъыпӏ, ауи гьакӏвымма? Тшазубжьара утахъыпӏ. Акъвабыз асра йара, йшыздыруала, Московский посёлок амузыка апхьарта апныгьи тшазубжьитӏ. Ауаъагьи швапхьаща йгьи уызбжьауа хӏахьырхӏвазтӏ, Адам? Ауаса йгьхӏахьам, ну, тшызбжьитӏ. Тшубжьитӏ. Уарыпхьагӏв дзачӏвыйа? Дагвжвей Марина Мирамовна. Адам, уа рыцӏа йгӏатущныс амакъымква бзи убауайа? Къвабыз апны рыцӏа бзи йызбитӏ амакъымква йгӏатысщныс. Адоуыл асра уазызбжьада? Ламкъва Артур Бубакирович. Ауи Къвбина акультуратӏ тдзы апны ауаъа уыгӏвзачва чкӏвынквагьи уыцта, йара гвып пшдзакӏгьи швнадзитӏ. Швыхьыз ачӏвыйа гвып уыгӏвзачвакви уари адоуыл шванасуа? Абаза. Абаза, щта. Ауаса йшвыхьызпӏ. Адам, сара йшыздыруала, швара анкъвакъвра щардагьи шврылалитӏ, абар араъа уахьчӏва хӏпахь йщтӏу арчӏвхъвага грамотаквагьи йаквшахӏатпӏ ауи, анарыла акъалаквагьи швцитӏ, анкъвакъвра пшдза щардагьи шврылан, агӏатгара чкӏвынквагьи швымата швгӏайхитӏ. Хӏахьырхӏвазтӏ ауаса йзапш къалаквайа швъацаз, йгӏашвырбаз, швгӏахъвмарща. Сочи хӏан, ужвыгьи Инжыгчкӏвын хӏан, Карачаевск апны хӏан. Уара, йшхӏхӏваз апшта, Къвбина уауапӏ, асанайра гӏауырчӏвыпӏ. Швтгӏачва тӏакӏв угӏарыквчважвара стахъын. Уанду, уаба, уан зарагӏвы швнадзауада асабиква, хӏахь уамырхӏвазума? Санду чвгьата бзи дызбитӏ, акъвабызгьи адоуылгьи сджвыквхуан, хӏчӏвапӏ, хӏаситӏ, хӏайчважвитӏ. Ауи уанду Фатӏа лакӏвапӏ. Арт зымгӏва збзиру йшгӏацӏцӏызла уанду лакӏвапӏ йузызхвгӏазгьи, йгьи уаргьи лгвы пшыхь таурысхуа улызгӏаслитӏ. Щта. Рахӏа бзи лбауайа, акъвабыз аума, адоуыл аума? Акъвабыз рыцӏа бзи лбитӏ. Швтгӏачва апны, Адам, абари амузыка йапщылу, сидрума, къвабызасра бзи збауа Гита йгӏарылцӏыз уара йухъазума? Мо, саба йанду ауыгьи къвабыз дасуан. Уандухара, сидрума, апхьартагьи уангӏалгара адам. Абари узлу ауыс пшдза йнауырдзара угвыгъума? Сидрума, ачӏвагӏакӏ гӏацӏугауата ауепш музыка апхьартакӏ, ауепш зджьара уапхьата, удырраква йрылаурхӏауата, ауаса уапхьарныс умурадума? Щта. Ужвы ауаса йгӏалсхитӏ, уадыргӏвана йгӏалсхуаш гьсыздырам. Адам, сара йшыздырхуа, уа уанхъвыцызгьи къвабыз анузырымхвгӏасыз, ашвъамбгъьы акъвабыз апшта йауацӏауцӏунта, ауи йнацӏухауа, йгӏацӏухауа, ауаса ухъвмаруата, ауи бзи шубауа, къвабызасра бзи шубауа, ауаса йгӏауырбун. Ауи акӏвма? Щта, ауи акӏвпӏ. Хӏахьыргӏвзаста ауыгьи, йшпаудырхуа уа ухъвыцта? Схъвыцта зджьара къвабыз збан, ауасамцара йстахъхӏауата ауаса йсчпарныс салагатӏ. Швзаъачваквагьи хъагьи, сидрума, щардата шванайззара йгӏауыхӏвума: Адам, укъвабызгьи удоулгьи гӏахвта арса хӏгвы пшыхь гӏатаумрысума, ухӏызгӏамсума хӏва йыргвапхума уа ушасуа? Щта, йыргвапхитӏ чвгьата. Йангӏайуа йгӏасыхӏвитӏ, саситӏ, йахӏвитӏ. Уа амакъымква рахӏа бзи йубауа уызсныс йстахъыпӏ уахьчӏва абара хӏстудиягьи угӏарысныс, апшыгӏвчвагьи узымдыруа удхӏырдырныс дшхӏыму ари апш чкӏвын хьапщ, абари амузыкагьи дапщылата, йдахӏвраквагьи швабыжта йымата. Йауашма, Адам? Йауапӏ. Ужвы йуыдзхъагылу адоуылчкӏвын ауахвта йутахъу, упсы бзи абауа джьакӏ хӏзгӏатущтныс стахъын. Йауаштӏ, Адам, швабыжта йхӏгвапхадзатӏ адоуыласра. Ужвы щта гвынгӏвыраба акъвабызгьи хӏымапӏ, уахьчӏва къвабызгьи хӏшасуаш. Ауыгьи тӏакӏв хӏзгӏатущтра стахъын, Адам. Йауаштӏ, Адам, Аллахӏ дузыразхатӏ, уахьчӏва швабыжта йхӏгвапхадзатӏ, йара хӏхъа уыладупӏ ари апш чкӏвын дъахӏыму, талант злу, бзитагьи йапхьауа, йгьи апшыгӏвчва уахьчӏва урабахӏыртыртӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏнатра ауыла йалхӏыргитӏ. Хӏгвыгъитӏ ауи дасузлагьи сабапракӏ гӏалшвхта, хъвыцра пшдзаквакӏ швызгӏанаршӏыхата, швнашх гӏащтӏнахта, ауыс пшдзаква шврыздыргвышхвата. Абзираква шванйатӏ зымгӏвагьи, адахӏвраква швщардазтӏ зымгӏвагьи.